Saludos. Welcome to Unmute e Youngnan. Esaki ta nos di tres episode. And I will be the host for tonight, pero mi tin un guest nobo awe, so you can introduce yourself. Si, saludos. Na prome luga, thank you for having me. Mi nomber ta Jermaine Zara, mi ta un alumni di Universidad di Aruba y un alumni tambe di Universidad di Amsterdam. Y mi ta un young professional, mi ta freshly in the workforce. Yes. So, e meta principal di Unmute the Youngnan, si mi no sa si boso sa, it's like the first time tuning in or not, pero nos kier amplifica e bosnan di youngnan pa ta mas critico, pensa mas leu y vooral around election time, definitely dia 6 di december, dus esey ta nos meta. So thank you for taking the chance pa come here. Of course. Mi ke give un small recap di par di siman pasa. Nos a papia riba e episode di problemanan social, salubridad mental, anto con esey ta lead into small problemanan cu tur cos tin te maken cu otro, manera bo sa. Anto asina tambe nos a haya door di nos survey, hopi di e youngnan of e studiantenan a bisa cu nan ta haya educacion importante. Nan ta haya e un topic cu nos mester definitely discuss around election time. So we have a couple on the screen right now. Nan ta papia di e lack of study, e school system, employment. Employment, brain drain, cu definitely nos probably ta talk about soon. Vooral cu nos tin experience in that. Education as a whole. Dus e topico di awe nochi ta bay ta educacion y, si tempo permiti, nos por bay tackle e small area di, well, a big area actually, di job opportunities. Dus mi ke puntra bo pa nos cuminsa den e topico aki di educacion, kico pa bo ta e proposito di educacion of con abo ta wak educacion? Con kico ta significa pa bo? Mi ta kere, ora bo tende e palabra educacion, mi ta kere prome cos cu bo ta pensa ora bo tende, okay, the purpose of education ta traditionally pa gain knowledge, pa develop skills, dus pa prepara pa e workforce. Pero mi ta kere nos pa un tiki mas leu y tambe bisa cu education tambe ta about personal development. Dus education tambe por foster curiosity. Bo bo ta siña na scol, bo ke siña mas, pero tambe self-discipline. Mi ta kere tambe ta un parti cu education ta echt tambe yuda on a personal level. Pero tambe mi ta kere, bay un tiki mas leu, mi ta kere tambe cu educacion por hasta, of ta hasta siña nos tambe social norms, y ta prepara nos, ya di chikito, di peuter mes, bijvoorbeeld, e ta prepara nos tambe pa ta den sociedad. Dus mi ta kere education ta atrobe hopi importante. Yes, definitely. Y bo ta wak tambe cu na Aruba anto tradicionalmente educacion ta di kleuterschool of even before that, peuter, crèche, si bo cuminsa na un edad hopi jong. Anto nan ta expect bo cuminsa di einan sigui na basis, despues secundario cu e ta vocational of theoretical, despues bo ta hasta bay universidad si bo por of un IPA, despues bo tin leraar, ja, bou di IPA y bo tin tambe pa adulto, dus manera beroepsonderwijs. Asina nos ta wak educacion of enseñansa in a sense, pero ora bo pensa di tur con aki, bo ta sinti mane e manera cu abo e trayectoria of splica un tiki mas di bo trayectoria y con esey a laga bo yega na unda cu bo ta awo. Dus loke bo a menciona, mi ta kere, mescos bo a bisa awor aki, bo a bisa e ta un timeline, dus y honestamente, di mi personal experience, mi a pasa e mesun trayectoria cu bo a menciona. So it's very traditional, yeah, of course, m'a bay Colegio Arubano, m'a caba VWO y despues esey m'a bay higher education. Cu ta, of course, den e timeline e ta, bo sa, asina ta cana. So, again, mi tin yeah, experience cu e traditional, mas traditional education. Pero mi ta kere na Aruba tambe un parti cu nos no por laga afo ta e vocational education. Definitely. Cu, aha. Mi ta sinti manera hopi biaha, mi no por bisa cu ta ami y mi no por pinpoint riba un hende specific, pero mi ta sinti como colectivo nos ta echt menosprecia vocational education of nos ta sinti manera Vocational education in a sense ta menos ku e teoro e teoro teo Pakiko mi no por haya palabra? Teoro te Sí, What? e theory. Theory, yes, Sí. theory. Sorry, I'm pegando. No, it's okay. E theory di edukashon mi ta sinti manera, nos ta sinti manera esei ta mas wow ku actual practice. Anto mi ta sinti tambe asina e no mester ta. Like no ta tur hende por hasi theory, tin hende tin otro abilidatnan, otro talentonan den kosnan spesifiko. Mi ta sinti kada bia ku nos bo sa pusha riba nan bisa ku ai bo no sa ki bo ta hasi òf bo no ta studia. Manera hopi hende ta bisa, ah, abo ta studia òf abo abo tin plaka pasobra bo hasi esaki. But it's not like that. Nos tur a bai skol, nos tur nos tur basikamente a bai skol. Dus mi no sa, mi ta sinti tambe di e manera ei, mane ora ami tabata chikito tambe ku ta un otro aspekto ku mi tabata djis siña pa siña, pero tin ora mi no ta comprehend kiko mi a siña. Anto esei ta e manera tradishonal ku mi ta sinti tin ora ta hinder hopi kos. Hopi muchanan tin e e man nan ta yega na e manera ei, pero nan ta nan no ta comprende kiko nan ta hasiendo. I mi ta kere esei ta when it comes to traditional education, mi ta kere ku ta ègt dus ban bisa siña pa un toets i e siguiente dia ya bo no ta kòrda loke bo a siña. Mi ta kere si tambe ta un di e disadvantages di e sistema ei di education, juist ku vocational bo ta siñ'é i bo ta praktik'é. Dus mi ta kere of course e tin tur dos traditionally de siñando toets i tambe vocational tur dos tin su su advantages. Pero ora bo ta kere ban bisa bo ta kere ku un mix e ora ei lo ta mihor ku djis uno of e otro? Sí, definitely mi ta sinti manera nos mester kuminsá habri e espasio ei di edukashon ku nos mester, mi no ta bisando nesesariamente ku nos mester move fe traditional pero nos mester adaptá. Tur kos ta digitalisando, nos ta nos ta getting new 21st century skills, lifelong learning, all of those are very important stuff ku mundu ta sigui, anto tin ora bo ta bisa ya nos un pais chikito, nos ke keep to ourself, nos ke yuda nos mes hendenan, pero bo mester ripará ku si nos no kambia nos ta keda atrasá, anto pero esei ta bai tin konsekuensianan mas pió en general den nos den nos sosiedat. Dus mi ke mustra un video di un mucha muhé, anto bra e ta papia di kon e ta wak edukashon i kiko e dus bo tin wak e video anto bo tin get kiko mi ke men. Yes, okay. Definitely. So yeah. Hi, mi nomber ta Francine Pieternella y mi a gradua recientemente di Universidad di Aruba cu mi Bachelor's den Organization, Governance and Management. Mi trayecto no tabata uno facil, pero si mi por bisa rewarding. Mi a haña varios oportunidad durante mi estudio y un di nan tabata ta cu mi por a explora algun area cu mi ta interesa den. Por ehempel pa mi thesis mi a focus riba e desperdicio medico, dus e medical waste management na Aruba. Y na Aruba, meskos ku hopi otro pais, un sistema di desperdisio médiko efektivo ta esensial, no solamente pa salubridat públiko, pero tambe pa medio ambiente. E no ta solamente pa manehá sushi e manera korekto, pero tambe pa garantisá ku tur hende ta komprondé e impakto di un maneho di desperdisio médiko efektivo. Un di e puntonan mas importante ku a sali na kla durante mi research ta kon konektá e problema aki ta ku edukashon i konsientisashon. Dor di integrá waste management den programanan edukashonal nos por focus riba un un feeling di responsabilidat i konosementu desde un edat yòn. Imaginá un curriculum unda studiante ta siña kon pa e manehá sushi i kon esaki ta afektá nos nos salud i nos medio ambiente i mas ku klaro nos futuro. I mi ta pensa si nos konectá esaki ku edukashon nos ta ekipando e futuro generashon ku e tools nesesario ku nan mester pa protehá Aruba e añanan benidero. I mi ta kere ku si tin hopi mas aun pa hasi riba e tereno di edukashon, espeshalmente siñando e muchanan mas di kon pa trata ku tipo di problemanan asina aki i konsientisá nan na un edat yòn tambe. I ku mi tesis mi ta spera. di por inspira mas studiante pa scoge e tipo di temanan aki y pa asina nos por cuminsa na bridge e gap cu tin entre educacion, e maneho y tambe beleidnan necesario pa asina e impacto mas positivo pa Aruba. Yes, so cu e video aki bo por wak di su perspectiva con e ta wak, well, durante su trayectoria di su tesis con e ta wak educacion di un otro banda cu no ta teoria teoria so, pero pa educa comunidad y yes. On the other hand, nos tin un hende extra na mesa, so introduce bo mes. Mi nomber ta Lino, mi ta actualmente un studiante di Universidad di Aruba den e programa di Social Work and Development. Mi background, m'a bay basis obviamente, despues di esey m'a bay MAVO, despues m'a bay colegio, anto despues m'a end up na universidad. Ok, un small question. Kico pa bo ta e proposito di educacion? Con abo ta wak e? Ami ta wak educacion mane e momento pa siña, dus mi ta haya den e sistema di Aruba e ta un tiki set up a base di e gradesnan cu nos ta haya, dus e cijfersnan ta principal, anto mi ta kere hopi di nos a yegi wak e meme ey cu ta cu ta nos ta toets tur hende mesun cos pero tur hende tin un un diferente habilidad. Mi ta wak un tiki asina anto mi ta haya jammer tambe cu at least den mi perspectiva studying becomes fun pas ora abo mes por kies p'e na universidad terwijl e mester ta fun the whole way through. Yeah. Y esey tambe ta un good point cu bo a make. E sistema tradicional cu nos tin, bo mester kies bo pakket very early on. Anto mi ta bisa den e temponan ey ami ta a djis kies algo paso at the moment mi tabata gusta esey pero cu mi a pensa cu no ta tur cos den e pakete mi ta gusta pero ya mi no tabata gusta mi ta desgusta e otro vaknan menos dus mi mester a kies algo. Anto bo ta bisa bo ta hope cu along the line bo ta learn to like it por ta even love kico bo ta studiando pero bo no ta haya esey tambe ta mane e traditional way of looking it tambe e ta perhudica hopi hende paso bo ta forsa e ora pa siña algo anto ya bo por bisa bo mester adapta pero e ta echt beneficia abo como persona den e manera ey con bo ta wak educacion? Ya, mi ta kere, ya esey ta un bon pregunta si, mi ta kere si ya bo mester tin e Amor pa curiosidad, esey ta mas tanto loke mi ta purbando di bisa. Amor pa djis siña cosnan nobo. Mi tambe ta di acuerdo cu e sistema di paket, pasobra ami mes tau tin NW, anto m'a end up den humaniora toch wel. Dus e no ta echt make hopi sense pa bo sa keda asina den e mesun trayectoria, anto despues bo ta kies un paket, anto toch wel bo no ta bay usa e sciences. E ta un tiki moeilijk. Pero si mi ta kere e ta hopi tradishonal, pero manera boso a menshoná awor ei, nos no ta let op hopi na e vokashonal tampoko, òf òf nos no ta siña den manera kinestétiko. Nos mester wak e papel, anto kon e ta den práktika nos no ta ègt let op riba esei aktualmente. I mi ta haya esei ta hopi ironic in a way, pasobra ora bo wak e workforce òf Kiko ekonomia ta bid aan na Aruba? Hopi di e trabounan, si nos si nos wak nos nos pilar economico cu ta turismo, bo ta echt wak cu esey ta very hands on. Very vocational, si. Yeah, very vocational-esque. Dus mi ta bisa di e manera ey, ya, bo por studia Mane universidad ta bid aan hospitality and tourism management. Bo por wak di EPI tambe cu a tuma e trayectorio si vocacional. Pero e workforce out there no ta correlate cu kico tradicionalmente educacion ta duna nos. Anto mi ta bisa con e ora nos por reconceptualize nos educacion. Kico kico boso ta pensa di e e statement ey? Bo ta pensa cu por ta nos mester habri mas vocational education, focus mas den e area ey of purba di bo sa wake people up cu bo sa por ta yes mi ta bay un mavo of un havo. Of even un VWO, pero tin mas out there ku only lesa buki. Tin bukinan ku ami ku mi no ke ni bisa kuantu aña pasá mi tabata bai na kolegio, pero e mesun bukinan aki mi ta wak mi ruman hòmber chikito awor ku nenda, mi ta bisa, mi sa ku ein plus ein ta keda, mi a hera bisa ein, oh my God, por ta mi mester pasa dor dje, pero mi sa ku e e pida ei no ta kambia, pero mundu ta kambia, knowledge ta become more and more bo sa out there, anto bra nos ta gewoon un tiki ko Stuck. Stuck in the past. Dus kon bo ta wak esei? Well, ami lo bisa, prome ku mi sigui, ami lo bisa tambe just un positive note ku Oh yes, thank you. Ku nos a papia, ku boso ta papiando tambe awor di ku kies pakket, etcetera, pero tambe mi just kere add ku pa tur hende skuchando e nunka ta lat tampoko pa kambia bo mente i disidí ku bo sa mi kier hasi algu otro, no matter kon yong, kon bieu bo ta, e nunka ta lat pa pa siña, nunka ta lat pa pick up something new, tampoko kambia full un career shift. Pero bayendo bek ta loke bo a puntra, ami ta kere ku tambe experienciando, djis mi papiando di mi personal experience tambe, mi ta kere ku meskos pa bisa, mi ta kere nos ta stuck den un, ya, algo ku nos ta comfortabel kuné. Yes, that's it. Papiando atrobe den edukashon, manera bo a bisa e mesun curriculum, etcetera, pero tambe mi ta kere no nos ta wakiendo tambe mas ku nan ta integrando tòg digitalization. Dus mi ta kere den e aspekto ei e ta bayendo bon tòg wèl ku nos ta innovating. Of ya, Aruba. Of course e no ta tur skol, pero esei si ta un plus ku ami por bisa ku bo sa tin vooruitgang at least ku ta bon. Pero tambe again bayendo back na loke nos a ta papiando mi ta kere e mester cuminsa bira un mix. Dus di traditional pero tambe vocational education. Pasobra vocational education ta hopi importante. E mayoria di e workforce na Aruba ta bin di studiantenan ABE, APB, dus e ta hopi importante e vocational education. Dus mi no sa si esei ta contesta bo pregunta. Definitely. Mi kier a agrega na esey, mi kier pone un positive spin na loke nos ta haciendo toch wel na Aruba. Mi ta haya e doño di trabou ta consciente toch wel un tiki cu experiencia, bo por train hende cu no tin experiencia ainda. Anto e cos mas importante cu nos ta siña nos muchanan kinan na Aruba ta e idiomanan. Anto den e tourism sector esey ta bay yuda bo hiba bo leu. Dus den nos traditional system nos ta haciendo algo toch wel bon. Si nos ta yudando nos mes bon den e areanan linguistico mi no ta full sigur ainda. Mi mes ta haya por ta nos ta lagando nos papiamento un tiki atras of nos no ta usando bon metodo pa siña hulandes tampoco pasobra nos ta wak e mane eerste taal terwijl e ta mas mane un e no ta nos moedertaal eigenlijk. Correcto, si. Dus si, si boso televidentenan ta na casa awor, boso por laga any comment cu boso kier patras, si boso kier add something to the table, boso por WhatsApp number 597 23 23 pa add boso preguntanan of boso concernsnan cu boso ta sinti ta necesario pa nos talk cu ta awe of cu ta otro episode, definitely say what you have to say. Y bai back na bo punto, mi ta haya ta hopi importante ki bo bisa nos ta laga nos idioma atras. Mi mes a ripara cu yes, m'a siña mi opleiding ta den ingles, dus mi mi ta custuma di pensa na un otro manera. Anto tin ora bo ta bisa bo mente ta bai asina lihe, like mi mi ta djis koe ki lenguahe ta bin, manera awor ku mi ta papiando, ki lenguahe ta bin prome, pero mi ta agree ku papiamento ta hopi importante. I mi a wak tambe ku nan ta purbando di implementa skol arubano multilingual. I think they're trying to do that, which mi ta find super great. Mi tambe, si. Pasobra ami ta kòrda ora mi ta chikito mi tabata mane stressed ku mi hulandes no ta bon, oh my God. Anto ami a bai Hulanda ku e pensamentu ei ku mi hulandes no ta bon. Anto pa mi get un confidence boost mi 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 ingles tabata mas bon pasobra esei tabata kiko mi tabata papia na kas tambe. Dus. Mi a dicidi di focus e ora den educacion Ingles, djis pasobra mi no ta eherce Hulandes na e nivel cu nan kier. Anto mi ta sinti maske mi ta haya Papiamento super importante, mi ta sinti mane door cu nan ta menosprecia cu nos no ta bon den Hulandes, bo ta kibra un mucha. Imagina ora bo ta chikito purbando di bo por ta hopi sabí pero bo djis no por contesta na Hulandes paso por ta na cas bo ta papia Papiamento. Nos tin hopi inmigrantenan cu ta papia Spañó, Chines, Patois, van alles en nog wat. Bo ta tende hopi diferente lenguahe out there anto pero nos ta gewoon focus riba Hulandes paso ya esey ta e leertaal na scol. Pero nos ta laga e ora e otro lenguahenan un banda anto bo di un banda mi ta bisa ok, I understand it, I guess. Pero pakiko no purba di eherce Papiamento? Tur hende ke persevera, conserva Papiamento, pero con nos ta bay hinca esey den e sistema? Anto mi ta contento di wak cu nan ta purbando di cambia esaki, pero mi ta sinti mane e hendenan cu ta skibi e leynan, bo sa, nan mes un tiki mas den comunidad y purba di di make regulation cu e ora si nos por yega na dje cu bo ta bisa esaki ta pa pueblo, esaki ta pa nos bay dilanti como un persona fuera di educacion, bo mesun manera bo a bisa at the beginning bo personal development. Dus di e banda ey con boso ta wak e ora mi sa boso bisa un tiki aki aya di con boso ta wak e cambio y bo no ke papia negativamente so pasobra tin cos bonnan tambe den educacion pero con boso ta wak e ora cambiando bayendo dilanti? Ok, mi ta bay dal bay pasobra mi tin hopi di bisa di idioma wak. Mi ta haya e multilingual school ta a step in the right direction. Mi ta haya ami mes a comete e eror ki anto e ta anos di chikito caba nan ta bisa nos cu Papiamento ta un taal useless. Unda mas bo ta bay us'e? Na Aruba, Corsou y Bonaire. Esey so. Anto mi ta kere di un banda nan tin rason. Ya bo no ta bay us'e na otro caminda pero di como mester bisa esey di biaha. Wak. Idioma ta part of our culture. Si bo wak bo idioma manera algo malo bo ta bay wak bo mes tambe un tiki menos bon. Anto p'esey mi ta haya un step in the right direction dus pa nos cuminsa huz'e mas manera bo ta ta bisa lo cu nos ta papia papia hulandes malo m'a scucha for di un hende cu en bes di haci esey bis'e no esey no ta un table esey ta un tafel. En bes di bisa esei, bo ta bisa, Si, esei ta un table, pero tambe ta un tafel. Pa esai e konsepto, anto asina e por desayorá su kuriosidat mas tambe. Dus no stòp e muchanan di di eksperensiá e bida, di modo di bisa. No djis bisa yes and en bes di no. Yeah, definitely. Yeah, pa agrega na esey, ami lo bisa tambe cu yeah, research ta show cu muchanan tambe ta ta siña y ta develop hopi mas ley den nan mesun lenguahe. Mi ta kere di esey tambe e initiative a cuminsa y mi ta haña esey tambe ta e ta super bon cu nan ta haciendo di berdad pasobra e ta duna e muchanan tambe un chance pa prepara nan hopi mas mihor. Meskos ku bo a bisa den un idioma ku hopi hende no ta papia na kas. Dus mi ta kere definitely e ta a step in the right direction i mi ta ègt spera di tambe sigui wak positive initiatives asina tambe. Agreed. Yes. Tin un kos mas ku mi kier talk about regarding education. Antes ei ta e cost of education ku tambe ta un touchy subject. I mean. Nos sa cu tur hende tin e right to education en en alles in between. Pero nos ta wak tambe cu poco poco hendenan ta cuminsa complain cu educacion ta birando mucho caro. Cu esey ta letterlijk schoolgeld, ya no ta tur hende tin mesun bon out there. Sí. Pero e ta also educacion, higher education, that's also becoming mas expensive. Si muchanan cu ta bisa no tin, mi no ta wak vooruitgang mas na Aruba, mi ke bay afo den exterior pa siña een of andere opleiding, it's super expensive. Anto mi ta bisa, kiko bo ta sinti mane Aruba por hasi if you if you had the power to to change something, kiko bo lo hasi den e area ei? Well, nos no a mencion'é, of ya mi no a mencion'é, pero education tambe ta cera gaps y education tambe, ora un persona ta educa, e tambe ta kibra hopi cycles, hopi cycles of poverty, e tambe ta hasi, e ta duna hende un miho oportunidad cu por ta no tata tin e oportunidad ey. Education ta hopi importante atrobe. Y ora schoolgeld ta bira caro of ya, ta bira hopi mas, uniform tambe ta bira caro, si tur eseynan tambe ta hasi cu bosa education atrobe no ta fulfilling su role di bosa dunando hendenan un fair chance, tur hende un fair chance. Paso again, education ta duna tur hende of mayoria hende un fair chance. E ta supposed to be esey aan, pero Dus ami lo bisa of loke ami lo kier wak gobierno hasi tambe ta give mas subsidies. Education ta hopi importante. Un pueblo cu ta educa tambe ta un pueblo cu ta live in social cohesion y esey tambe ta super importante, menos problema social, asina mi por sigui menciona. Dus esey ami definitely lo kier wak, mi no sa hopi echt tampoco si por ta gobierno ta haciendo esey caba, pero education mester ta accessible for all. Yeah, definitely. Y esey tambe mi kier jump into the last topic pa awe nochi, seeing cu time ta hopi Sí, a baila tight. Nos. Definitely, ta job opportunities, dus con boso ta wak esey in regards e ora cu manera ta bisa tin brain drain na Aruba y tin vergrijzing na Aruba. Mi sa ta polar opposite, no tin echt te maken, pero si bo wak e tin hopi cos te maken cu otro. Dus mi no sa si abo ke add algo riba esey? Si, tocante e brain drain, mi ta e ta bin back na educacion, manera bo ta bisa, pa bay studia afo ta hopi expensive. Pero di mi experiencia, e ta basta economico pa studia akinan mes. Pero e opcionnan ta hopi limita. Anto mi ta haya e lo ta hopi nice pa wak mas inversionnan den otro areanan di estudio, anto no ban traha un di 4 of di 5 medical school. Nos tin esey caba, ban busca otro areanan cu e hobennan ta interesa. Mi ta wak hopi tempo, hopi e temponan ki tin hopi aanvraag pa mane psicologie of mi mes kier hasi linguistics, filosofia, cosnan asina. Anto mi ta haya e ta hopi jammer cu nos no tin e opcionnan eynan. Tocante e job market, ja. Mane mi ta wak cu mi opleiding, mi ta wak cu e school mes ta haciendo un bon oportunidad, Esfuerso. Esfuerso pa mane traha profesional y pa nan mix back in of stroom door den society. Mane bijvoorbeeld in mijn opleiding mi ta haya tres chance pa stage, un den tweede, un den derde y un den vierde. Anto asina bo ta cuminsa forma connection cu cosnan asina. Pero mi tambe ta den un posicion un tiki unico tambe, pasobra nos mester di hopi social workers, dus tur caminda ta buscando esey. Pero esey ta un voorbeeld di loke nos por haci na universidad, anto si nos ta wak un need for a certain job, nos lo por crea esey tambe como opleiding. Ok. Di tur cos cu nos a bisa awe, mi ta agradeci boso to come to the table. Of course, si boso ke come un otro time pa nos sigui papia di topiconan asina, lo ta hopi, hopi great. Mi ke menciona cu awe nochi tin un debate going on. It's Vota pa happening. ken, it's happening right now. Dus bosa, si bo kier wak di un otro perspectiva con e politicians nan ta pak aan, ja, nos ta papia di concerns nan cu nos ta sinti ta importante pa nan bay delibera erover y pa yuda nos den e proximo 4 aña. Si bo kier tin mas opinion, un wowo critico, kita bo bril di palo, manera mi ta bisa. Definitely tune into that y lesa e plannan di partido. Ta un tiki mas critico, pensa y definitely vota, guys, because I can't vote. So please vota. Yes. Pero mi ke Absolutely, yes. agradeci boso pa e oportunidad aki. Thank you to coming to the table and we will see you hopefully next time, maybe not. Nos ta wak, nos ta wak. Pero No, yes. thank you so much. Thank you so much for the Thank you. opportunity. Yeah. Yes, thank you.